Wel, y neges ni, fydde gwrandwch ar lais y bobl oedd yr ymgynghori'r cyhoeddus yn dangos yn glir bod yna ddim cefnogaeth i'r cynlluniau yma. A felly mae'r gweinidog yn ymddwyn yn anemocrataidd iawn drwy fyny parhau efo hyn. So bydden ni'n gofyn iddyn nhw i beidio troi'r cloc yn ôl ac i wrando ar lais pobl Cymru sy am weld hawliau yn cael eu cryfhau yn lle gwanhau.